Nyob zoo cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, kuv los qhia peb qhuaj heej qaib. Cov no yog uas qej na, thiab qhov no yog qha, qhaus, hev qus. Cov no kua txob uas, cov no cov kua txob uas loj ces yuav muab kib, kib tag muab tuav saw thiaj li tsw qab. Tag ntawd tus no tus qaib na, tus no tus qaib. Ho cov no yog uas noob zaub txhwb thiab uas noob ob peb yam nyob rau no lawv tias kheej theej cov no. Tsis tag ntawd cov no cov hmoov, cov hmoov qhev daj na, cov no yog hmoov qhev daj, lawv tias phoov ka lis, qhev daj, rau ob daim no rau hauv thiab tej qab thiab. Tsis tag li ntawd yog cov no yog cov npais ka phau, ces sawv daws yeej paub lawm, cov no npais ka phau. Ho tsis tag li ntawd cov no yog cov uas npais mab kum, nej sawv daws yeej paub lawm. Ib pliag saum no kuv mam li coj peb mus ua tias thaum kib tag muab ploos ne thaum ntawd ua li cas rau li cas, thaum ntawd kuv mam li qhia rau peb tias nws yuav ua li cas thiab thiaj li qab thiab yuav kib li cas nws thiaj li qab na. Cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, nej paub lawm los kuj hais qhia kuv thiab, ho tus twg tsis tau paub los kuj coj mus ua noj thiab. Ib pliag saum no seb mus ua tiav tas seb yuav qab li cas na. Ib pliag kuv mam ua rau peb sawv daws noj seb puas qab li cas. Kuv twb mus rho rau nqaij nas na. Nej pheej tsis ywg, ywg tau chiv rau quav qab quav nyuj zoo tsaub. Tab tom ua na. Ib sij nqaij rab tshiab, ib sij nqaij rab tshiab, nws tsis yim kuv paub. Pem kwj ha mus nqa lawv lub pob zeb tod los. Cov tod pob zeb, pob zeb pob tsuas hwb os. Lawv noj noj, muaj Hmoob tuaj noj cov xum qhuaj heej pem, nkawd ua rau tsis yuav tsis nrog. Koj twb tus mus saib mus qhuas ntawd lub phij koj kuj mus ua. Thauj mab tuaj ua tsev no thauj mab qiv xum qab tshaj plaws. Cov noob zaub txhwb, cov noob zaub txhwb nyug, thiab muaj cov noob ob peb yam nyob no qhov no thiab. Thaum tuav cov kua txob no tas lawm, cov kua txob no tas ces yuav muab tuav xya na, cov no muab tuav xya. Yuav tso tag nrho ob hnab rau tej qab. Tib si no. Cov no, kua txob yuav tsum ntau mus no tej qab na, cov tij phooj ywg na. Cov no, tij phooj ywg, muab cov pas tab muab cov ntawd tuav tas ces yuav muab cov tauj dub no coj los ua li no tuav xyaw thiab na. Yuav muab ua li no xyaw rau cov kua txob thiab cov uas pas tab, zaub txhwb nyug, lawv tias kheej thej no na. Qha na, qha no, qha na. Tag nrho zaj no tau li kaum tas. Cov no na, cov no yog uas npais mab kum. Cov npais mab kum tso los thiaj tsw qab. Cov no cov hmoov qhiav daj, muab tso rau kom tsw qab thiab nws yeej tso cov no rau thiaj qab zog na. Tso li ob daig kuj tau. Yog tsis muaj cov hmoov no, yog nej nyob nej teb nej chaw tsis muaj los kuj, yog tias nej muaj qhiav daj ces khawb kiag los es tsoo ces tso rau hauv xwb na. Tso ces kua daj rhuv no, kua daj rhuv no cia li qab. Cov kua txob pas tab uas thaum uas muab Qham muab tauj dub, muab kua txob thiab cov kheej thej tag nrho los tuav rau no ces muab coj los nphoo no na. Liab ploog xwb, nram qab kawg, kwv tij neej tsa. No ntag. No tas ces muab do. Nyiam noj ntsim los kuj rau tau, yog tias tsis nyiam noj ntsim los kuj rau kua txob kom tsawg tsawg zog na. Tag li ntawd lawm no ces cov no na, cov no cov npais ka phaus, muab npais ka phaus rau tau na. No ces ua no tas ces tos kom cov no ua los mus laum rau cov nqaij thiab tej ntawd tas ces tau li na. Ntxim qab kawg. Leej twg txawj ua dua los kuj hais qhia rau kuv na. Tsw qab kawg. Cov no ua tiav no tas ces kuj ntxim qab kawg nkaus. Nrog hwj cawv no thiab ces yeej qab heev na. Ntawd cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, ua nej sawv daws tsaug ntau uas nej los saib thiab ho los ua, los saib raws qhov no thiab thiaj li uas ntawd na. Nyob zoo, mam li sib ntsib dua, kuv mam li coj peb mus ua dua lwm yam lwm zaus, mam li coj peb mus ua seb uas nqaij ua laj nyuj ua txhua yam na. Ua nej sawv daws tsaug ntau.